Uyingcwele Jehova manje naphakade. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Amen. Standing on our feet, may we kindly read Psalm 85 verse 6. Won't you revive us again so your people can rejoice in you? Phinde uphinde futhi 6 kuphela phela. Won't you revive us again so your people can rejoice in you? Won't you revive us again so your people may rejoice in you? Cela usithandazele ubonge izwi. Father, we thank you for the reading of your word. We trust, O Lord, that it will transform us. We thank you, Jesus, that your word is sharp as a two-edged sword. We thank you that it will not return void in Jesus' mighty name. We pray that we will accept it in our hearts and it will bear much fruit. In Jesus' name I pray, amen. Amen. Hallelujah. We may be seated. Siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngibingelela abayi-4 at least abaseduze nawe, ubatshele ukuthi the revival is upon us. The revival is upon us. The revival is upon us. Was it last year when we did see you on the other side? Angisanizwa ke. Oh, it was last year. We did see you on the other side. We were preparing ourselves for the revival. And the lesson was based on the coming revival. But now the truth is, as far as i-revival iyohlala, imvuselelo iyohlale iza until iba nabantu abayi-actayo. Amen. Iyohlala yenza njani? Until kuba nabantu aba-actayo, abakhiqiza iy'thelo zemvuselelo. Sure. So it is gonna ever be coming. I think isilahlekela ngokuthi we think that when the revival comes, when the awakening comes, iyofike isigugule nje, siyithole sesisemoyeni wemvuselelo, sesiyakubona konke lokho. No, it doesn't come until there's a people who seek the face of the Lord. Amen. It doesn't come until kunabantu abathi sebenzisa mina, Jehova. So you think imvuselelo ibanjwe uNkulunkulu? Cha, ayibanjwanga uNkulunkulu, ayibambekanga uNkulunkulu. No, are you here? So we are gonna be forever seeking for a revival that is here. Oh, hallelujah. Amen. Oh, this series is going actually ushering us to a very serious and a deep study. I've wanted to do it for many years. I always tell you, uma ngishumayela, ngishumayela abafundisi, ngishumayela abazalwane ngisho. Amen. So there is a lesson that we need to come to where our office must be maximized as believers. But we cannot come to that level if we have not started doing the demands of a revival. Kunezinto ezibizwa nezifunwa yimvuselelo. Mase siqala ukwenza zona, then sizo automatically, when we start seeking for the presence of the Lord, we enter the offices of priesthood and kingship. And as a church, we always declare, "I am a king, I am a priest." Do you understand what does it mean? Do you understand what does it entail? But before we get to those teachings, to those understandings, are you understanding? We need to first siqale kule yemvuselelo. And we did the study of a revival when we did see you on the other side. But now, I believe our hearts are ready to receive this message. Amen. Thani, the revival is upon us, Mikey. Samkela noseduze. Revival is upon us, Mikey. Yes. Lithi. Ithi, will you not revive us again? Because lo again ubalulekile, manje sizophinde singene kilo, ngifuna nje ukungena kancane because isikhathi singaphela singafika. Will you not revive us again? Underline again, underline again. Hey, ngisho babo, ngisho seniphatha amafoni. Underline again ukuthi will you not revive, meaning there was once a time when the revival was active. Amen. But it died out. Sure. So kunabantu imvuselelo ifike yafela kibo, no, and now there has to be again kule statement. Asithi will you not revive us, siphelele lapho, but it says, will you not revive us again, that your people may rejoice in you? So mawubona ebandleni sekuluwarm, it means that abantu sebaphelelwe intokozo kuKristu. Abantu sebaya esontweni nje bazihudula ngoba isonto, yabona, yeah, ngoba imalanga eviki ahambe athi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kambe senzani Sunday? Ah, why Sunday? Sivane siye esontweni, athi sale siye esontweni. Umuntu sekayazi hudula, uyayidonsa, akunalo ukuthi emchubayo ayiye. Amen. Ingakho uphuma esontweni ubhorekile, ungena ubhorekile, uphuma ubhorekile, ufike esontweni uyophuza amanzi kuze kuyophuma inkonzo, soloko undinda ngaphandle. Are you understanding? Angisho manje ngingakabanga khona ufonelwayo, ingakho kulula ukuphendula i-call in the service. Amen. Yeah, inside the service. Normally ngithi uma uphendula i-call, uma uphuma uyoyiphendula, uthi utshele Jesu ukuthi ngikhuluma ngaye la. Mbani umuntu ongakukhipha? Who is more important to take you out the service? Or uthi uze ebukhoneni bukaNkulunkulu, mara kunomuntu obaluleke ukudlula ubukhona bukaNkulunkulu. I'm trying to show you the reason why we need a revival. The reason why we need a revival. Are you here? Yebo, ibukeka kuyinto esimple, but manje lo munye uzothi, ah, phela mfundisi, i-deal le imali, kusho ukuthi imali kuyibaluleke ukudlula kuba sekukhoneni. Unless you are not even in the presence. Aya. Ashata kapaya. Are you here? Hayi, ngiyazi beyilula last time masiyikhuluma siyo the other side. I think angazi, but ke this time around I want you to see the depth and the need of a revival. Ukujula nesidingo semvuselelo. I want you to see. But it is useless again to only see it and not act upon it. Amen. Are you here? Yes, sir. Sure. My time is limited today, so I'm gonna try and push. Now, Psalm 85, verse 1 to 3. I want to bring us together according to the psalmist here. Psalm 85, verse 1 to 3. Psalm 85, verse 1 to 3. Lord, You pour out my blessing on your land. You restore the fortunes of Israel. You forgave the guilt of your people. Yes, you covered all their sins. You held back your fury. You kept back your blazing anger. Ngicela ngisho uphinde kodwa lesilowanyana. Lord, you poured out your blessing on your land. You restored the fortunes of Israel. You forgave the guilt of your people. You forgave the guilt of your people. Angisho. Yes, you covered all their sins. You held back your fury. You held back your fury. kept back your blazing anger. Praise the name of the Lord. Ungangivali, hlala eduze nayo leyo mic ihlale kuwe. Ungayiswitcha off nje uzoyivula uma ufunda. Now, when you are reading this psalm, it is a psalm that was written after the people of Israel were restored from captivity. Abantwana baka-Israel babuya eBabylon. Now, the scholars and all the writers, they are not sure ukuthi libhalwa nini exactly. Are you understanding? It is only the Amplified that it mentions that you have restored us from Babylon. Laliveza khona ukuthi bebabuye eBabylon. Mara nakhona ukuthi ngasiphi isikhathi ekubuyeni kwabo eBabylon, they are not sure. So it might be early in their early returns or in their mid or their late return. It is not clear. Are you understanding? But what is standing out here ukuthi lo mbhali wale hubo ulibhale sebabuyiswe ekudingisweni. They are from captivity. Siyayikhumbula indaba yaseBabylon, angisho? It's the same Babylon abafika uShadrach, Meshach noAbednego bala ukukhothamela isithixo saseBabylon. It's the same Babylon la uDaniel afakwa khona emphambili wengonyama sangamudli. Are you here? It's the same Babylon la inkosi uNebukadnezar yathi bulala all the magicians nezazi because they are failing to tell him his dream, and Daniel stood out and told the king his dream. It is the same Babylon la the false prophets were saying uNkulunkulu uzomkhipha la ningasabi. Then Ezekiel had to send a letter prophesying ukuthi it will take you 70 years nilapho ku captivity, so do yourself a favor, plant there, build houses there, because you have 70 years to stay there. That's the same Babylon. Are you understanding? Amen. Now they are restored. Sebakhishiwe Babylon. Now when you read verse 1 to 3 or stanza 1 to 3 of that same psalm, it suggests to us that God blessed his people and delivered them out of captivity. That is the captivity of Babylon. Amen. Ubabusisile wabakhipha ekucindezelweni, ekudingisweni, from captivity. Are you here? We are speaking about the revival. Time the revival is upon us. The revival is upon us. So it suggests that God had already delivered them. Say they were delivered. They were delivered. As I am delivered. As I am delivered. It's very much important. So ekukhululweni kwabo, then it also suggests that they are blessed or they were blessed as you are blessed. Oh, hallelujah. Amen. So he forgave them of their sins. I believe ukhuluma nabantu abasindisiwe abathethelelwe izono. Amen. Praise the name of the Lord. So he forgave them of their sins. He patiently and gently saw them through their judgment. When we are speaking about the 7 years, it tells us ukuthi uNkulunkulu azange abashiya ngisho basezweni lokugcina. Yeah. He was patient with them. We are analyzing verse 1 to 3. Are you here? Amen. So the psalmist says, you have blessed us, you have delivered us, you have forgave our sins. Hallelujah. You've forgiven us. So it shows that he was patient with them in the land of captivity. It shows he was gentle with them in the land of captivity. During their judgment, God did not neglect them totally. Hallelujah. Now, he has held back his anger. Ulaka lakhe sekalisusile kibo. Ngoba into eyenza ukuthi baye ekudingisweni noma ekuhlushweni noma eBabylon ingobe ulaka likaNkulunkulu beluphezu kwabo. Ngihamba nawo. Amen. Now ulaka lakhe ke sekalisusile phezu kwabo, sekakhululekile. Now we have all experienced this side of God. La sithethelela khona, la sixolela khona, la asilanda khona, to an extent that he even gave his only beloved son. His only begotten Son. We have experienced the deliverance of the Lord. Besisedingisweni lesilahliwe, besisezweni lokugcina ebumnyameni, la uSathane had a say ngey'mpilo zethu, la uSathane had control over our lives. But God did not put off his eyes ey'mpilweni zethu. He kept on coming for us. He kept on coming for us to the point yokuthi namuhla uthi ngisindisiwe nje, uNkulunkulu waze wanikela ngendodana yakhe ebizelwe iyodwa. Uyakubona lokho? Nikhona abangcwele? Amen. We have all experienced the love of God. I believe ukuthi one of the reasons we should be here today, and let me just put it this way, ngokukholwa ukuthi nawe uyicabanga njalo, one of the reasons we are here, size sibe la namuhla, it's because something so strong inside us believes, it recognizes the goodness of the Lord. Yes, sir. That's why we are here. Otherwise besingeke sivuke size. Kungenzeka omunye ukhona, omunye mhlambe sekayenza nje, mara kunento ekuconvictayo ukuthi uNkulunkulu bemuhle empilweni yakho. There are those times ekukholweni kwethu uthi uhamba noNkulunkulu uyithole uphelelwa ngamandla, uyithole uhlehla nyovana, uyithole ngathi awusazizweni, lo mlilo sowucishile. That's why we speak of revival. Uva ngathi lo mlilo sowucishile, uva ngathi uNkulunkulu sekakude nawe. Abantu bakuqala bebathanda ukukhuluma lo out of not understanding, bathi noma ngikhuleka umthandazo wami ushaye esilingini. Uyayibona into leyo? So now you feel that uNkulunkulu ngathi sekakude nawe, kanti no, he has never left you. The only person who leaves, it's you. The minute you shift from position, then you begin to feel ngathi uNkulunkulu kude, kanti senguwe, you are entertaining the flesh. Amen. But out of all that, usakhona ukuvuka ngesonto uze esontweni ngoba elisonto. It's because there is something so strong in you eshoyo ukuthi uNkulunkulu muhle. uNkulunkulu muhle. Amen. So he has delivered the people of Israel. He has set them free. What is the next statement? 4 to 5. Restore us, O God of your salvation, and cause your indignation towards us to cease. Will you be angry with us forever? Will you prolong your anger to all generations? Sure. Are you understanding this? He says, now restore us again. Uqeda ukuthi you have held back your fury. You have kept your blazing anger away from us. Uqeda ukuthi you have delivered us. But now, u4, u1 to 3 sounds like uNkulunkulu has forgiven them and forgotten. But also 4 to verse 4, libuya lithi restore us again. So there is a deeper cry ukuthi ngiyayizwa yokuthi usikhululile, ngiyayizwa yokuthi usibuyisile, ngiyayizwa yokuthi our land is blessed, ngiyayizwa ukuthi you have restored the fortunes of Israel, your people, but now restore us again, oh God, because you are the God of our salvation. Oh, hallelujah. It says put aside your anger against us once more. Besithi Moses sekayisusile la. Will you be angry with us always? So kunama traces engathi uNkulunkulu usabakwatele nanoma bazi ukuthi sekasikhululile. Sure. Will you prolong your wrath to all generations? Now the importance of that statement. uNkulunkulu uthi makakuthethelela akadluliseli ulaka lakhe nesiqalekiso esizukulwaneni esizayo. Amen. Because he has forgiven you. Yes, sir. So akanamagqubu. Amen. Do you see that? Uthi makakuthethelela akuthethelele kuphele. He doesn't carry the sin or the judgment, sorry, he doesn't carry the judgment to the next generation. But now the writer says, will you prolong this anger, this judgment? children, to the next generations. But I want you to notice something kule voice yakhe engazwakali uma ungayifunda uphuthume. This is a voice of someone who already knows that he is forgiven. That's why he is making these demands ukuthi susa ulaka lakho ke lingasabonakali. Elithi akungasabi khona okuqalekisayo esizukulwaneni esizayo. It's because this person understands ukuthi I am forgiven. Amen. Am I preaching to somebody? Yes, sir. So the writer changes his tone to say, based on the above, forgiveness and deliverance, that's the above. Yeah. Based on the above, restore us, and remove any traces of anger. Say, Lord, you are not angry with me. Lord, you are not angry with me. Hallelujah. Then again, he makes an appeal to say to God, will you really forgive us yet remain angry forever? What kind of forgiveness is that? So he makes an appeal to God to say, you cannot be angry yet you have forgiven. Tell the revival is upon us. The revival is upon us. So he is making such an appeal to say, will you forgive us and still judge our generations? How can you take the same sins you have committed and you say you have forgiven us and you put them upon the next generations? So meaning the next generations should not experience what we have experienced, should not go through what we have went through, Yes, sir. should not suffer what we have suffered. Yeah. Meaning the next generations, when they come, they need to say the Lord is good. Thina sithi kube benazi ukuthi manisuka kuye kune punishment yithi esazi lokho, not them. So if we are crying for a revival, we are crying for the purification of sin and the anger of God in our hearts, in our lives, in our communities, in our nations. Sithi Jehova kungasabe kusabonakala. Let there be no trace that there was once your anger upon us. We need the revival. Say we need the revival. We need the revival. Say we need the revival. We need the revival. Now, the issue with God is that God carries in himself many facets, nature. Amen. Yeah. Are you understanding? So, as much as he is love, he is also just. Amen. As much as he is just, he is also righteous. Are you going with me? As much as he is righteous, he is also truth. So, this is God's nature. I'm putting are God's nature because they all make who God is. Yes, sir. As much as they can stand alone, uNkulunkulu akakwazi ukukuvezela yena aluthando and you experience him from that angle of love. He is also just. So his love or his justice is not partial Amen. and his love is not withheld. Yes, sir. Uthando lwakhe lujule ngendlela yokuthi you cannot understand. If the book of Ephesians tells us it is so deep and it is so high, it's so high, it is so wide, and it is also stretched far, so you cannot really fathom the fullness of God's love, yet he is just. So what the people of Israel experienced ngokuya ku-captivity, it was the justice of God. Are you here? The justice of God couldn't allow them to continue in sin. Yeah. Yet the love of God left a remnant ukuthi bangabhubhi baphele. Oh. Hallelujah. So the psalmist here is bringing an argument based on the nature of God. He is bringing an argument based on the nature of God. He is saying, we have experienced you as a just God. Now you have forgiven us. We also want to experience you as a loving Father. So sifuna uku-experience uthando lwakho, the forgiveness that comes with love. Ngoba ukuxolela kuza ngothando. That's why ithi iBhayibheli, love one another, because love covers a multitude of sins. Are you understanding? Amen. Uthando lusibelela izono ezinkulu. So uthando kuphela lukwazi ukuxolela. La kunothando khona noxolo lukhona. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So they want to experience the side of love from the Father. Hallelujah. And they know which that side holds no grudge. That side holds no what? So many people seek to be restored but ignore repentance. Abantu abaningi bafuna ukuthethelela, abafuna ukubuyiswa, mara bangafuni ukuthethelela. Bafuna ukubuyiselwa kodwa bangafuni ukuphenduka. Are you understanding? Yes, sir. So the first verses, verse 1 to 5, they are dealing with a repentant nation and a forgiven nation. Amen. That's why now the argument is, you have forgiven us, you have delivered us. Now restore us. Are you here? Now, because you have forgiven us, you have delivered us. Uverse 4 uthi, restore us. Restore us again. Turning, I want to be restored. Say, I want to be restored. Ngenza lokuthi uyisho khona uzo-understand ukuthi if you are not repentant, I don't know what sin you have committed, and I'm not trying to bring you into being a sin conscious person. Are you understanding? Yes, I'm not trying ukuthi, because omunye uyazi ukuthi no, I'm right before God. Ngenxa yale ntshumayelo sozama ukukhumbula ukuthi konje ngoneni uzofeel guilt. No, I'm not trying to bring that mentality. But I want to speak to someone ongakasamukeli uJesu namuhla. In this moment, I want to speak to someone ongakase athi uJesu inkosi. The reason restoration comes after repentance, it's because what's the use of being restored to a guilty life? Ngoba le mpilo yesono yile uSathane ane-advantage kiyo. Ukulahlekelwa kwakho was motivated and financed by sin. Lokuthi lento ingafiki, it's motivated and financed by sin. But the minute you repent, the minute you turn back to God, you are giving no room to Satan. Akanawo amagunya, akanayo indlela yokufinyelela in whatever the Lord wants to do. I'm also teaching someone also sindisiwe but who carries a sin consciousness. Noma ngabe uzama ukuvelana, uSathane kunezinto ayivusa, ufuna ukuthi wena uzogive in, uzovuma, so that azokwazi to tamper with the things that were supposed to come to you with ease. Are you here? But when now your nature, your whole being, your whole mindset, it is being renewed. Ingqondo yakho seyiguquliwe, so umuntu omusha kuKristu. You know ukuthi I am right with God. I am righteous because I am the righteousness of God. Then the minute you come to that realization, to that sense, you are able to resist the devil and he flees. Then you are able to even make demands, to claim things, because you know I am standing in a position that connects me to the heavenlies. As the heavens are, so I am on earth. As Christ is, so I am on earth. Thy will be done on earth as it is in heaven. You know that I am standing right with God. So now I'm trying to bring you to the realization that restoration takes place after repentance. Yes, sir. Oh, hallelujah. Now, sesiqala kungena kule gama le-revival kulokhu esesikhulumile. Even the revival is based on restoration. That revival is based on restoration. Revival is based on restoration. If we want to see revival, it means that we want to see restoration. revival, we preach it as if it is the end of the matter. No, it's just the beginning. Amen. When we say we want to see revival, we are only dealing with the beginning of the matter. We are saying, Lord, we want to be restored to greater heights. Because the reason we want restoration is because we have fallen. Habakkuk writes and says, Oh Lord, we have heard of your power. Yes, sir. We have heard of your wonders. We have heard of how you have delivered your people. This is Habakkuk writing. Now, uthi sizwile ngaphambilini ngemisebenzi yamandla akho. Yes, Lord. Right after saying those words, he then says, Oh, will you not do it again in our time? Uthi ngathi ungakwenza futhi esikhathini sethu. Now, the Bible says, it says, restore us again. Restore us again. Meaning, kune level esake saba kiyo, kunesigaba esake sasithinta, kunemsebenzi yamandla esike sayazi. Mara Jehova sayibona iyenzeka, sivuselele. So, crying for a revival kubantu abangazi ukuthi kunesigaba esingaphezu kwaloko abakibo, it's a waste of time. It's a waste of time because no one is gonna join that cry. Mara if bongake wazi inkinga yakho, uphikisa sonke isimangaliso uke wasibona. Uke wabona ishosha isukuma, wathi hayi, bayabathenga vele, baya-acta. That's your mind. Ingqondo yakho ingcole ngaleyo ndlela. Your spirit is so dirty that it cannot believe the works of God. Uthi Jesu, uma ngikhipha amadimoni ngegama likaNkulunkulu, kusho ukuthi umuntu kaJehova ukhona. Are you here? And when he says the finger of God is here, remember when Moses did the miracles in Egypt? Yes, sir. He began to do the miracles up to the Nile. Makafika eNile, uguqula amanzi aba igazi. Then it came to a point when he turned the dust ukuthi kube ama-flies. Then the magicians failed to do it. Then they said, surely there is the finger of God here. No. Then Jesus says, if you give using the name of my Father, that means the finger of God is here. So he is saying you should recognize ukuthi uNkulunkulu kule ndawo. Akusizi ukusesontweni uhambe nabantu abangaqondi ukuthi uNkulunkulu kule ndawo. Akusizi ukusesontweni uhambe nabantu abanganaso isikhalo esithi Jehova nanamuhla iy'mpumputhe zisengabona. Abafile bangavuswa, abagulayo bangaphila. The crippled can be made whole. So from the young, abancane bethu, they need to have a mentality, a mindset that says, Lord, we want to see your glory. We want to see your power. We are speaking about the revival. So people who are going to cry for the revival are people who have once tasted the goodness of the Lord. Or are at least people who have heard about the goodness of the Lord. Amen. Now, wazini wena, wazini? Yini oyaziyo ngemisebenzi kaNkulunkulu? Yini oyaziyo ngemisebenzi kaNkulunkulu? Yini oyaziyo ngemisebenzi kaNkulunkulu? Yini oke wayizwa ngemisebenzi kaNkulunkulu? For the Bible says, for the kingdom of God is not in a matter of talk, but in a demonstration of power. What do you know about the power of God? What have you tasted about the power of God? Yini owake wabukana nayo ngamandla kaNkulunkulu wakhululeka kimi? Yini eyake yakubizela ku-compromise, but you decided to stand your ground in the faith? Come on, Apostle. Yini ekwenza ukuthi Jehova sizwise lawo mandla? Bafela levangeli. Peter was crucified upside down. Sibambaniswa walenga ngenhloko phansi, inhloko ibheke phansi. Just for why angazange give up? Kusho ukuthi kunento ayizwa. Kunento ayizwa. The prophet Isaiah wasahwa umzimba wahlukaniswa ngesaha, but he stood the test of time. Yini angazange ashiye? Umpostoli Pawula wasahwa according to history. Wasahwa. Why? Because bekabhizi ashumayela to the point that Nero decided to kill him right then. Abazalwane ngaleso sikhathi uNero wababeka wabaphanyeka wabalayita wabenza iy'bane bashaya emakhanda bafela levangeli. The issue of the gospel, it's not a light thing. Yes, sir. But it is something that changes the world. Oh, hallelujah. So, what is it that you are crying for when you are crying for the revival? Let me tell you in a nutshell. You are crying for a system that is going to come against the system of the world. Ukhalela into ezobelana nombuso walesikhathi. Ukhalela into ezovukela futhi ivukelwe ugovernment. Are you here? So when we say the revival is upon us, sisho ukuthi as much as the church, it is about to enter its persecutions, and the church also is about to make a statement emhlabeni. Maybe you are not aware, the world is planning for the church. And abazalwane ngoba balele bahlanganyele nezwe ukuzihlanganyela bona. There is this woman now who is busy speaking about regulating the church. Akakholwa, akamazi Jesu, akazi lutho ngebandla, but he wants to regulate. Uma mncane. He wants to regulate the church. She wants, sorry. She wants to regulate the church. Akazi lutho. To a point, she made a statement that if anyone says he hears from God, needs a psychiatric. What manner of talk is that? We have prophets in the church. Yes, sir. We have apostles in the church. We have teachers who are hearing from the Lord. What do you mean by that? So he wants to regulate the church. He wants to control the church. Balwa ngokuthi umfundisi wadlisa abantu utshani. Guess what? Labantu abadla utshani basaphila nanamuhla. Baphila ukudlula lesikhathi baphuza amaphilisi abanye bakhona. Abanye bebanokugula, yeah, ngikhuluma nawe njengoba uhamba ukhomba khomba. Yeah, badla utshani bayagula kodwa baphilile. Baphilile. Bebagula badla utshani baphila. As much as the pastor did something that we did not expect, that we did not besingayilindelanga ukuyibona, yena wayenza abantu kodwa baphila. Yes, sir. Baphuza upetroli, siyavuma, akekho umuntu ongaphuza upetroli, kodwa bawuphuza. Bathi mabawuphuza lo uphuzile, wathi mina ngiphuze ijuice, bekuthise kusho lo phuzile. Now, thina sithi we want to regulate the church. Lo muntu ophuzile uthi mina ngiphuze ijuice, mdala, ukhona ukuzenzela iy'nqumo. Khona ukuzenzela iy'nqumo. Hayi, wayesingaregulate umuntu ohamba nenyongo enhloko. Inyongo yonke umuntu uyayithwala ahambe nayo nasitradini, it's not a problem, afake udaka enhloko. Phinde nisitshela ukuthi singadlali nenhlabathi sokuba umuntu uyayekwa nodaka olubomvu luhambe nayo enhloko. Lo uphuza ipetroli esontweni, badlala bawuphuza upetroli bantu la ngaphandle. Badakwe. Uyabhema, bayawubhema badakwe. Why are you not regulating that? Indaba ningathengiseli imoto umuntu odrive imoto kuphela petrol ngoba laba umthengayo bayawuphuza badakwe. Lo waphuza esontweni, waphuza i-fruit juice. Waphila engabe bekagula. No, angithi kunani nani nani, but I'm saying aka-understand lutho. So kusho ukuthi kube uJesu bekakhona, still bekuzoba nenkinga, ngoba wathatha udaka walikhafulela, qeda walifaka emehlweni abantu, omunye wamvula amehlo. The issue is lo muntu ubekavuleka. Manje wazovula ngesibekela sakho, okay, faka sakho sibona ukuthi azovuleka. Sakha siwavuli, kodwa lesaJesu siwavulile. How about we celebrate the results of the miracle? Yes, sir. Because kuze kube namuhla akekho o-admithiwe kwafika kwathiwa, "Oh, into yapetrol, yazi sithole kuzunguza upetrol la mzimbeni wakho." Kuze kube namuhla kunini? Yes. Akekho o-admithwa kwathiwa, "Hayi mani, wena sowucela ukumila utshani la sisweni." Mara impilo solowo yabakhona. I'm trying to show you as the church, mhla wafunda ukuvala umlomo wakhe ey'ntweni ezimelene nawe, wasukhuluma izinto ey'vuma wena. Amen. Mhla wafunda ukungafayithi akezweni, hawu, labafundisi badla imali zabo, ufuna badla imali yabo bani? Kusho wena mzalwane, ufuna ivuselelo wena, kodwa ukhala ngabafundisi abadla imali yabo. Utshela uze ubhale ku-social media, dliwa imali zethu, ufuna kudliwe yabantu, ufuna kudliwe yabantu. Hayi bazalwane, i-psychologist, umuntu owenza i-psychology becomes a psychologist. Udila nokuhlala phansi, abuye akubuze iy'nkinga zakho, umtshele zona, akubuze isolution yazo, umtshele yona, bese uyaphuma, uyabhadala, ubuyele ekhaya. Uthishela udila what do you call it, ne-syllabus anikwa yona e-useless. Ayangizwa into leyazwakalanga, e-useless. Ufunda usilabel isicoco, kodwa uyasisaba. Nanamuhla wazi bathumbe isicoco, kodwa usaba ukusibamba. What was the use? Wazi intethe, kodwa usaba ukuyibamba. A useless syllabus, qeda bambadala. Are you here? Udokotela uyahamba afunde, afundele ukubuya kuzokutshela, akudiagnose ukuthi unenkinga, akunike amaphilisi, angakuphilisi, adambisa le inhlungu, bese kuyabuya futhi uphinde uphuze amanye amaphilisi, bese uyabhadala. Bese umfundisi abuye aphilise umphefumulo wakho, uthole ivangeli elikwenza ukuthi ube ngaphezulu kwalokhu bekathi uyakwenza wena. Sewunamandla okumelana nalokugula ngokuyena kadokotela. Wena sonamandla okumelana nalokugula wena, ngenxa yalezo zwile, sonamandla okumelana nalokugula, so unenhlakanipho, ngoba he's been teaching you the Psalms and the Proverbs. So unenhlakanipho, usadinga i-psychologist ukudila ney'nkinga zakho, bese ufuna dla imali yakho. Awuguli perhaps. Abuye akufundise ukuthi umuntu akavele emfeleni, yilo okutshele lokho yedwa ovele emfeleni, lo wabhala nesikwele. Akufundise ukuthi you were made ngomfanekiso kaNkulunkulu, bese sowuyayithola kuKristu, u-overcome the useless syllabus, ube nolwazi oluphilile, bese ufuna ngadla imali yakho. Mhlawumbe bowuyitshela ukuthi yonke le mali abanye abayithola yayisiyakho. It's the same money printed, rotating, going back to them, coming back to them. So it's the same money. And let us make a greater argument. Yeah, some 5 minutes. Here is a greater argument. Yeah. Kunomuntu owatshala isihlahla emhlabeni waJehova. Isihlahla yiso esikhipha iphepha lokuprinta imali. So actually kuye kimi futhi le ndaba yale mali, ngoba ngithunywe uJehova, so I'm in partnership with God, imali yami. So hambani niyosebenza, nilethe imali yami, ngizoyimikisa kubaba. Are you understanding this? I'm trying to show you ibandla mhla lafunda ukuthula ey'ntweni ezilwa nabo, lifunda ukukhuluma ey'ntweni ezimphikisayo. Yes, sir. The revival is gonna come. Yes, sir. Kuzimvuselelo, because manje imvuselelo siyayifuna, mara wena usabhizi uthukana nababisonto, usathukana nabafundisi, usathukana nabazalwane. Awu, bazalwane, awu, abantu abadabayo bangcono kunabazalwane. Manje waye uma umzalwane efudakwa, kungcono kunokuba umzalwane. Uthi wena wenza into eweak. Are you understanding this? Labantu basekumnyameni, they don't understand. Cha, umuntu odakwayo uyakuthethelela. Hayi phela, kube bayathethelela nokuba bagwazane, kuba babulalane. Ube uthi makaqeda ukuphuzisa intombazane, kufika omunye ayithathe seyidaliwe, angasayitholi yena, athi, "Ah, ngiyamthethelela, ngiyisidakwa." Why babulalana after balwele umuntu, balwele nje intombazane, balwele nje ukuthi intombazane imdlalile, ayibulala, abulale umntwana abantu, ambulalele ukuthi umdlalile, ngoba besithi mina niyathandana. It's a lie from the pit of hell. Yes, sir. You will never find love outside God. Amen. God is love. Yes, sir. Sure. Many people seek restoration, but they ignore repentance. These are the realities of a revival. These are the demands of a revival. You need to repent. Change your mind. Stop missing the mark. Change your mind. Oh, hallelujah. And I'm going to experience the revival. I don't know what picture you have about the revival, but izokusiza ukuthi ube naso isithombe. Amen. Every time I'm thinking of a revival, I'm thinking of the times of the late evangelist A.A. Allen. The man once healed, sangikhohliwe, ngizobiza inumber wrong, but I think it was 21 or something above that diseases in one person. One person. Abo doctor sebabalile zonke up to 21 diseases, and in the name of Jesus the person was in. That's the manifestation of the revival. Hey, my God. Ay, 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 ay. Oh, bazalwane, mangithi the revival is upon us, it's because we have seen a man la kuwo lo mhlaba, as much as angumuntu njengathi, but he is experiencing the realities of this. So le nto kumele ichithekele kithi sonke. Pastor Chris once held a meeting for pastors and other people. About one point something or something something billion people attended. That's the revival. You cannot do that outside the revival. Yes, sir. Billions to attend. Aya. We have seen people being healed of strange sicknesses, cancers leaving people's bodies, fibroids leaving people's bodies. We have heard of encounters of angels, angelic beings, zikhona kuyila ingilosi, but the issue is we don't see them. But we have heard of encounters when they were manifest in meetings. Amen. That's the kind of church I want. That's the kind of revival I want. But now there should be unity in the spirit. What is it that you are crying for? Oh, to Come on, Apostle. The Bible said we shall disciple nations. How are you going to disciple a nation? Umnikelo wethu usahlule ku-affect indlela. Yo. Hayi bazalwane. And I want to thank you for the offerings you've been giving for the revivals. Imagine you want God to entrust us with much power, yet we have no ability of impact. uNkulunkulu mayekunike amandla, unika wena amandla, unika i-Great Nation Alliance amandla. Sizowaveza njani kuyena amandla? And le mali ayidinga ukuthi sibe namamiliyoni ezandleni, idinga ukuthi sisacrifice. Yes, sir. So the revival comes again through sacrifice. Haya. Thingisho nasi statement esilethayo. Hayi, sacrifice, sinikela ku 100,000 athenga imoto enkulu. Bese so uyayibuka le moto enkulu mayihamba ukuthi iyobe igcwele kobani. Angithi bro, gibe imoto yamfundisi, ngifuna ngizwe kahle. Ku right. Uyabona? Vele yabo lokho ithengelwa lokho. But lesikhathi sekathengele moto enkulu ibenefita kobani? Ibenefita yena. Kuphi? Akabhizi nale imvuselelo iphefumulise kimi. Akudalanga muntu, nami ngithunywe uJehova. Nawe uthume uJehova. But so that kube khona umuntu othi, okay, nayi yami ngiyayiletha with no strings attached. Are you understanding this? Yes, sir. The demands of a revival. Oh no. I need to close. I don't have any more time. Say the demands of a revival. It's repentance before restoration. It's repentance before restoration. Before restoration. Gijima uvule uJoel 2 verse 12. That's the last one. I'm closing with it. Joel 2. Joel 2, the prophet Joel. Amen. Chapter 2 verse 12 and 13. Sengifikile mina. Awusofikile yesterday. Even now, says the Lord, Even now, says the Lord. Turn and come to me with all your heart, in genuine repentance, with fasting and weeping and mourning. So, repentance, it will also come through fasting, weeping and mourning. Wathi ungahlali phansi nje kancane, wagcina nini ukukhala ebukhoneni bukaJehova? When was the last time you cried? Since war, ngasona 5 years, inyembezi zakho azaziwa phambi kobuso bukaJehova. Ngisho unenkinga awusakwazi ngisho ukukhala phambi kukaJehova. When was the last time you cried? When the presence of the Lord touched you? When was the last time you cried? Ngisho ujabulile, when was the last time you cried? Akusekho. You are so sophisticated. Ngifaka iphafu mina ngabe iphafu, ngabe makeup, sinike makeup. Man, so you are so sophisticated. Uyayibona. You can no longer break the presence of the Lord. Nothing breaks you. Bahlabela ingoma ekhuluma nawe, connecta noJehova, hayi uwe nje. Iyathandazwa uwe nje. When was the last time you cried? Hayi ngifuna ngivusele. When was the last time you cried? When was the last time? Ungakhala nje phansi kwabantu lapho uyayibona kusagcwele wena. Kusagcwele wena. Uyakholwa wena kodwa kugcwele wena. So, fasting, weeping and mourning. 13. Rip your hearts to pieces in sorrow and contrition, and not your garments. Yo. Matthias, repentance, bazalwane. Namanje we are going to pray a prayer of repentance. Sizobuka sizokwenzani inhliziyo zimile. How God, ngirepentela kimi. Ngoba uzabuyela kiso lesono, so your heart knows, so you are not ready to repent. Ulingisa umuntu uma kuthiwa akasindiswe, athi hayi ngisafuna ukuyolungisa. Ulungisa ngoba impela kube khona ukulungisa ngamandla akho Jesu kuba akafani. Wafela ukuthi azokulungisisa. I need to close now. Ngifunde lonke. Now return in repentance to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger, abounding in loving kindness. He relents evil. Sempelele. Okay. He is eager to relent and not punish. Ufuna abantu abazokuhlephula inhliziyo zakho beyithandisele nawo. I'm going to pray. I'm not going to call an altar call. Ungaba usindiswanga. The truth is uNkulunkulu uyakubona, uyakuzwa. The truth is uNkulunkulu uyakwazi. But that we may have hearts, inhliziyo zizodabuka. Zithi Lord, do it again, Lord. Won't you do it again in our time? Won't you restore us in our time? Won't you bring us back to a greater place? Won't you do it for me? Ngizwile ngamandla akho, kodwa ngifuna ukuwabona. Zwile ngomusa wakho, kodwa ngifuna ukuwubona. Zwile. uthando lwakho, kodwa ngifuna ukulizwa. Take away your anger, restore me. Yebo, ngikwenzile konke engikwenzile, yebo, ngiphambukile, but today I'm praying for restoration. But I'm repenting. I'm not fixated in restoration. My heart is in repentance. Ngiyayibona izono zami. We want someone who is going to pray and repent. Ngoba zonke izono ebengizenza namhla zisobala ebusweni bakho, ilukhulume. Ngoba kusikuthi akayikhululi izwi, but there is no ear to hear. But repentant heart. Ngoba zonke namhla zisobala. Enter a posture of prayer in repentance. Pull over close. One more time. Ngoba zonke People will repent. Begin to pray. Father, we are